Wel, Elona, chroeso i ffarm Pelan ar gyrion Llanrystyd. A heddiw, dwi'n mynd i fod yn canolbwyntio ar ddefnyddio teledriniwr ac mae Dewi, mab ffarm Pelan, yn mynd i arddangos y gwaith i ni. Heddiw, dyn ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar y defnydd diogel o deledriniwr neu telehandler, un o'r teclynnau mwyaf poblogaidd a mwyaf defnyddiol ar unrhyw ffarm yng Nghymru dyddi yma, ond sydd â'r potensial hefyd i fod a'i beryglon ei hun, yn enwedig gan fod o'n gallu codi pwysau i uchdwr ac wedyn yn gallu ymestyn allan hefyd. Mae'r peryglon yn amlwg pan mae hynna yn digwydd. Cyn i ddechrau gwneud unrhyw waith gyda'r teclyn yma fel bynnag, mae'r rhaid gwneud yr arolygon dyddiol. Dyn nhw ddim yn cymryd yn hir, ond mi allan nhw fod yn holl bwysig. Ac mae Dewi yma un cynorthwyo ni i ddechrau'r broses yma. Ac wrth gwrs, peth cyntaf i wneud ydy cael golwg cyffredinol o gwmpas y tu allan, cyn wedyn mynd at yr drws sydd yn agor i ganiatáu mynediad i'r injan. Tri pheth pwysica da ni eisiau canolbwyntio arnyn nhw yn yr injan, wrth gwrs, ydy lefelau'r olew gwahanol. So mae'r olew'r injan, olew'r transmission, ac wedyn y coolant, neu'r dŵr sydd yn cadw'r injan rhag gorboethi. Os wedyn ydy lefelau'r rheini'n gywir, symud ymlaen. Os ddim, yna mae'r rhaid cywiro hynny cyn gwneud unrhyw beth arall. Dewi'n hapus gyda hwnna. Wedyn, golwg allanol wedyn ar y peiriant yn gyffredinol yn canolbwyntio falle ar y teier sy'n gwneud siŵr nad oes na ddim diffyg gwynt yn yr un o'n nhw. Symud o gwmpas i'r blaen wedyn i weld y bŵm, sef y darn gweithredol o'r teledriniwr, i weld os yna unrhyw graciau neu ôl traul, neu falle bod rhai o'r peipau hydraulic wedi treulio. Os ydy popeth yn iawn yn fanna, goleuadau, drychau, gwneud yn siŵr bod rheini'n lan, a hefyd wrth gwrs ffenest y cab. Mater bach iawn, ond mater pwysig iawn ydy glanhau'r gwydr yna. Ochr arall cab hefyd, mae yna gyfle i ganolbwyntio a mesur hydraulic oil. Mae hwnna wrth gwrs yn holl bwysig i weithrediad y peiriant. Os ydy hynny gyd yn iawn, golwg sydyn ar y cab ei hun o'r tu allan, yr rollover protection system, achos mae hwnna'n mynd i warchod chi os bydd yna unrhyw ddamwain, os di hwnnw'n iawn, mewn â ni i'r cab. Gwneud yn siŵr bod y sedd yn addas ar y cyfer chi yn y lle iawn, fel bod chi'n gallu cyrraedd y lliw, y joystick, y switches ar y dashboard i gyd. Yn y cab hefyd, mae yna bob math o rybuddion, felly unwaith mae'r goriad wedi throi, os oes yna unrhyw rybudd yn dod i fyny o ran golau, yna mae'r rhaid ymateb a delio gyda'r broblem hynny cyn symud ymlaen. Felly dyma ni, Dewi, jyst yn rhoi'r allwedd arno i weld y controls i gyd, checio'r safe load indicator, cyfle i weld os ydy'r beacon yn troi yn iawn, a goleuadau. Allu ddod deimlo'n hyderus wedyn bod popeth yn ei le ar gyfer trafeilio i neu ar y ffarm neu os oes angen i groesi ffordd fawr hefyd. Ac wedyn wrth gwrs sicrhau bod y belt o'n cwmpas yn canol ni, achos os oes na ddamwain yn digwydd, yna bod mor saff a ddiogel a sy'n bosib trwy fod yn dyn i'r sedd ydy'r ffordd orau i arbed unrhyw anaf. Da chi mewn cab, a mae hwnnw yn rollover protection system, cael golwg ar y tu allan a tu mewn i hwnnw i wneud siŵr bod o'n gryf ac heb unrhyw ddiffygion, a da ni barod i ddechrau ar gwaith y dydd. Dyma ni felly Dewi yn barod i bigo fyny'r llwyth dan sylw, gwneud yn siŵr fod y ffyrch ar y lled iawn ar gyfer y llwyth, cael nhw lawr yn wastad. Unwaith maen nhw wedi mynd o dan, beth sy'n bwysig ydy bod y llwyth mor agos ac sy'n bosib i'r peiriant. Hynny wrth gwrs fel bod nhw ddim yn gallu symud. Wedyn, fydd rhaid rhoi rhywfaint o tilt, yn gormod, jyst digon fel bod ddim peryg o'r llwyth yn rowlio i ffwrdd o'r bachau, ac wedyn, wrth gwrs, mi glywch i'r hybydd wrth fynd ar un ôl y fan am. Na bo, mae'r llwyth yna ddiogel rwan mwyn gallu symud i ffwrdd a mynd â nhw i'r lle pwrpasol ar gyfer y gwaith. Felly, i ddechrau teithio ar peth pwysica yn fan hyn ydy bod ni'n cadw'r llwyth mor isel a sy'n bosib a cymaint a dim byd mwyn gallu gweld lle da ni'n mynd a dewis y llwybr mwyaf gwastad posib hefyd wrth gwrs yn un holl bwysig a gallu gweld reit rownd rhag ofn y cadw llygad ar bob cyfeiriad rhag ofn bod yna unrhyw beth annisgwyl yn digwydd.
wrth irwyn i stop y fan hyn, wedyn y peth pwysig ydy ymarfer yr dywediad safe stop, sef aros yn ddiogel. A be mae hynny'n olygu ydy bod yr handbrake arno, bod y peiriant allan o'i ger, bod ni'n diffodd yr injan, bod ni'n gadael y peiriant mewn safle ddiogel a mynd ar allwedd gyda ni. Does wybod pwy fydda yn gallu mynd mewn i'r cab na eto. Ydych chi ddim eisiau damwain annisgwyl i ddigwydd, felly dyna ydy safe stop. Wel, rwan da ni'n dod at ddarn o offer defnyddiol dros ben sydd ar sawl ffarm, ond ddylen ni ddim ond i defnyddio fo yn achlysurol. Yr man basget neu'r blwch gwaith, os liciwch chi. Unrhyw waith arall mi ddylen ni logi MIWC, Manual Integrated Work Platform, ar gyfer gwaith cymlethach. Ond heddiw, yr unig beth dwi eisiau gwneud ydy cael golwg ar y golau i fyny fan hyn. Dwi wedi bachu fy hun y fan hyn efo harnes rhag ofn i fi gwmpo allan. Yr unig beth arall, wrth gwrs, ydy dwi'n ddibynnol ar y rheolwr yn y cab y fan hyn. Dydy o ddim wedi integreiddio. Mae'r rhai diweddara a rhai diogelau. Mae gennych chi y rheolau yn y joystick yn y bocs y fan hyn. Felly, cysylltu gyda person sydd yn y cab sy'n holl bwysig. Ac felly, mi fydda i rwan yn gwneud arwydd i Dewi. Dewi, dwi'n barod i fynd fyny os gweli di'n dda. Diolch yn fawr. Un peth mae'n rhaid i ddweud, mae'r blwch yma llawer iawn diogelach na dringo i fyny ystol, neu be da ni'n weld yn aml iawn ar ffermydd yn y bwced y loader neu'r telehandler. Dyna sy'n achosi nifer o ddamweiniau a maen nhw'n hollol ddi-angen. Felly dyna ni, gobeithio bod chi wedi cael rhyw fydd o'r arddangosiad byr yma o'r ffordd i baratoi ar gyfer gwaith. Isio bod yn ddiogel wrth y gwaith yda ni, ond mae yna fwy na hynny fan hyn hefyd. Mae rhaid i ni gyd ymffurfio ar ddeddf. A'r ddeddf sy'n gorchuddio hyn i gyd ydy piwer. A mae yna 3 prif bwynt dan y ddeddfwriaeth yna sydd yn holl bwysig. Sef yn gyntaf, bod ni ddim yn gorweithio'r teclyn, hynny yw bod o'n gallu gwneud y gwaith o fewn ei allu. Yr ail beth ydy bod y teclyn yma wedi cael ei gynnal a gadw'n addas ar gyfer y gofynion. A'r trydydd, a falle y pwysica o'r pethau yma i gyd, ydy bod y person sydd yn defnyddio'r teclyn yn gymwys ac wedi derbyn hyfforddiant ar gyfer y gwaith mewn llaw. Os da ni'n i fyddhau ac yn cadw at y drefn yna dwi'n siŵr y bydd yna lawer iawn llai o ddamweiniau allan yna yn ein ffermydd ni yn y dyfodol.